Dobrodošli u još jedan kviz na slovo. 20 pitanja i 20 pojmova koji počinju slovom nje. Izduženi deo životinjske glave. Njuška. Glavni grad Indije. New Delhi. Crnogorski pesnik, episkop i vladar Petar II. Petrović. Njegoš. Najveći sajt sa oglasima u Hrvatskoj. Njuškalo. Sve do 1664. godine zvao se Novi Amsterdam, kada su mu Englezi dali novi naziv u čast vojvode od Yorka. New York. Engleski fizičar, matematičar, astronom i filozof Isaac Newton. Prezime srpske pevačice narodne muzike Merime. Njegomir. Obradivo zemljište koje se koristi za ratarstvo, odnosno uzgoj useva. Njiva. Čulo mirisa. Nju. Prezime američkog glumca Paula, poznatog po upečatljivim plavim očima. Njumen. Turističko naselje u Crnoj Gori kod Igala. Njivice. Ugrožena vrsta patjeronilice, koja nastanjuje evroazijski kontinent. Njorka. Reka na severu Belorusije i Litvanije, duga 937 km. Njemen. Naziv industrijskog slatkiša u obliku malih kotkastih napolitanki. Njam. Američki brend sportske obuće sa sedištem u Bostonu, sa tradicijom dugom preko 100 godina. New Balance. Vrsta testenine koje se može napraviti od griza, brašna, jaja, sira, krompira, prezli, kukuruznog brašna. Njoke. Naselje u Srbiji u opštini Bačka Topola u Severno-Bačkom okrugu. Njegoševo.
Srpski satirični web sajt koji na svojim stranicama objavljuje izmišljene vesti, pod sloganom Vesti u ogledalu. Newsnet. Ljuljaška za ljuljanje beba. Njihalica. Svima poznat, veoma zanimljiv izraz radovanja različitim vrstama hrane. Njam njam. Hvala vam na gledanju, ponovo se vidimo u narednim kvizovima.